tongma kwrwi bwle ang borok jaga o de rommankha ba bole sao latrine nogo tongwi manjago hwnwi. Bo ano tongwi tongma jaga o de rommankha ba. Ehe, nwng kok samani joto proof tong bwla nini khorang bai no. Daily daily chikhorok chikhorogwi sao ano sadi sadi hinwi. Hwnkhe ang bo bwkha ang thuma kwrwi tongma kwrwi do hai phano ang gosijak twi wng rikha mane. Hwnkhe nwng se gosi paikha hwnkhe tabuk. Tei tamo ba nwng se gosi bono haikhe sai thangkha bui ba joli nai ta nwng wngma kwrwi khe tamo gosi, tamo nwng gosina nang ba bo. Aro kaya khe nini. Abono aro no ani chaya wngkha. Bo kisa risi bo gwnang ano ani dolo bai berema bo nukmaya. Bwrwi rok bo berai phano risi twi agini simi sai tongo bo ano. Laithani salo chwng kaisa video swnamkha, bachwi kwtal bai nokni buprangsa toilet bisingo eba khima nok bisingo chasmai tongnai mansugo hwnwi kaisa video swnamkha. Tei norok jodi tabukbo a laijak salni video nukya kho naina muchungkha hwnkhe description o link rijak habwi naimano. Phiyaba a laijak salni video khlai paima ulono bwrwi bo chwngno contact khlai bini kubui kok sawi khna rwkha, bwrwi thikno bini buprangsani logi thuna chana hwnwi message khlai kok sajakha. Phiyaba tabuk jora bini buprangsa bai thumani kwrwi hamjaklai tongmani bo kwrwi. Chwng sudu mwnai tei bachwi hwnwi se thuna chanani kok chengra thwnglaithani, abo haikhe kok salaijakha hwnwi sawi khna rwkha o bwrwi. Tei thikno ang ani buprangsani logi atwkhe hamya kok salai message khaimani belai kheno ani chaya wngkha. Abo haikhe bini khani kwbangma kokno sawi khna rwkha. Amswk jora bini kokno khwnai chwng abono sana muchungo eba sanai. Borok wngwi achai phaikhe joto manwino kaisa limit o tongna nango, kebono amswk kok lai over khe samani bo chaya. Mane bachwi tei buprangsa thikno chengra phatra thwngdi, but thuna chana hwnwi amswk belai khe kok salaimani abo limit ni cross phataro thangpaio. Tei nwng jodi mungsa hamya khaima kwrwi hinkhe bui jesa phano hamya majra berwi hamya sai tongthung, abono nwng accept ta khaidi. Because nwng wngma kwrwi jaga bui bar bar sai tongphano abo nwng gosimani chaya. If jodi wngma kwrwi se nwng sak gosi tong hinkhe ba bui bai hamya sajakgwino thanai. So wansugwi bujui yapri selaidi amswkno sanai. Okay, phathi hinkhe chwng tabuk o bwrwini khuktwino kaham khe khwnai sai manlaino. Bachwi bai buprangsa hamjagwi chasmai tongnai hinmani abo kubui de ereng. Bwrwi tamo sakha khwnai naino. Tei joto kok khwnama ulo nwng tamo sana muchung comment khe sana ta pukdi or o video no chajak tong hinkhe bai share khaina bo ta pukdi. Dong khe tabuk khwnadi do. Je nini chwla to nono saka, nwng nini bai, buprangsa bai khe hamjak laiwi, ama khe message khailai tongo thunani chanani hinwi. Tei toilet room bising khima nogo bo haino manjakha. Tei nini call record bo haino kaijak chwng khwnakha. Amo bwswk kubui sagradi. Abono tini tamo sana muchung? Amo to khaikhe bo ano bachwi hinwi phatra khlaiwi sao. Hwnkhe haiphano a SMS rok khaima to kubuino haiphano wngma se kwrwi hinkhe. Ta norok je message jaga o khe mane phatra khe bom hai wngba? Eko bo je aro tongmani abo haino ta. A jaga to je chwla ani buprangsa hwnmani sajak tongo je, chwng malainani horo, hwnkhe thuka hwnkhe phaidi, hwnkhe phatra malaidi, tei norok nini bo nukha, bwswk khaimani amo hai, tabuk khaimani abo hai rok nukha ta, hwnkhe amo tamo na norok haino chengra thwnglaimani na bomo hai? Abo jotono chengra se, kunu khlaiya amtwi rok. Hwnkhe mane nwngle nini buprangsa hindi, hwnkhe bobo nini a chwla bo nini bini bachai se, hwnkhe kunu buprangsa amswk khe close khe message khailaio. Abo kisa lai thangkha ani chaliya hakhe. Norokni je message nuk abo jotono se hinwi tongkha bui tabuk je do joto se o jaga proof tong tongma hai wng thangkha. Amswk norok pura nwng nini bwsai bai phano amswk khe close da wngkha, free da wngkha wngya bo ang saimanya. But norok je o message khaima nugwi ekdom norok girlfriend boyfriend jemon ekdom limit laijak pura bihik bwsai hai se message khai tongkha. Hwnkhe tei kaisa je voice record jaga bo haino norok kok samani nini chwla bai. Aro bo haino nwng direct se gosi tongo khe, amo hai wngkha, amswk wngkha, amtwi wngkha rok hinwi nwng joto se gosi tongo. Tei bo sagra bo bomo hai tabuk hwnkhe. Bo jesa bo ano daily no call khlaiwi, nwng omo hai tangwi tong, amtwi hinwi swngo, sadi, nwng tongma da tong, to tong khe kwrwi hinwi sao ano. Mane abo sabai rwsi de. Kom mwnai no kwlaio. Ani buprangsa hwnmani? Hwnkhe nwng ajirok khe bo bai bahai khe sini bani buprangsa bai khe? Puila khai ko ang bong nogo thangwi sino ta. Ani chwla Dosrot ni nogo? Do acha mane, puila sim sala, nwng je nini chwla bai hamjagwi tonwi bini nogo thangkha hai diba? Aboni ulo tamo wngkha, mai problem bahai khe chengwi ulo tabuk omo hai jaga sokphai khe sala puila sim line to line khe. Puila khe ko ani dolni twi borok bo bai sinika. Tei siniwi number rok nahai kok saka. Tei kok samani ulo bo ano bini nogo twlangkha. Hwnkhe twlangwi tongkha 3 bosor rok, 3 year rok tongkha. Hwnkhe bo January o, January o buphuru bo Bengaluru o thana hinwi sao. Mane abo tan bagwi thang bo khe rang ajina bagwi na haino bomo hai nano yakar kwlang thango? Rang ajina hinwi no thango, ang norok kajana bagwi na? Kajaknani hinwi. Hwnkhe bo thangma ulo? SMS rok abo agini si, mane bo thangini swkang bini phone bai SMS khaima rok si amo. Hwnkhe khwnagwi manai, bo jephuru Tripura tongo nini chwla, aphuru khe norokni je relationship bomo hai, wano walai, risi de twilia kok de bangla jora hwnkhe? Risi twiyo bo, onek risi gwnang, bini saka o agini simi risi. Ano jora bo? Tei kun jaga beraina riya, kisa kheno hino, bui bai bo dolo bai bo kok sariya, kebo bo sariya. Hwnkhe ano sao, nwng jesa nangkha hwnkhe ano karwi thangkha hwnkhe ang nono viral khainai hinwi onek bar bar sao. Amo agi bo? Ang nono jesa phano buini khariya, ang viral khlainai, nini life nosto khainai hinwi sao. Hwnkhe je chwla samani jani mungsa phano eba message hindi, kuno call hindi, amo hai proof to tong ta phano? Samni aro? Nini aro? Je chwla nono domki rwmani viral khainai rok hinwi. Chwla da? Je nini hamjam chwla nono viral khainai hinwi domki rwmani abo kuno proof da tong, proman da tong? Amo khe kwrwi dara. Acha, hwnkhe aboni ulo hwnkhe? Bo baire thangkha do, norok risi twi laikha, walai laikha, 3 bosor tongma ulo chwla baire thangkha. Rang ajui ulo kajana hinwi, aboni ulo tamo laikha? Kaham khe tongkha na bwla na bomo hai? Kaham khe to tongo, hai phano bo walaio, risi nangjago, bui bai bui bai. Risi hwnkhe mane nono tangkha aswk tei ba bo khe, mane nwng to bini nogo thang tong khe, norok to mokol bwskango nuklai tongo. Ang bini nogo tongya, bo Bengaluru thangmani simi ang ani nogo tongo. Oh, hwnkhe nwng pore bini oro ekbar phano thaliya? Thangkha, ang khe laisui tongo. Oh, oh, hwnkhe olo khe? Amo khe laisui tongmani khe tamo problem wnglaikha kwcharo? Problem khai eko bo sa chwngsa tamo wngjagwi ano bini, bo bini phone ni agi o text khaima rok tikhlai khwna, tikhlaiwi achomsa rohor ano. Hwnkha khe tabuk to tamo sanai, nono nwng saka bo agini message khaima se hwnkhe bo saka nini phone charge tonmani bini nokni borok sai manwi borok check khaiwi bono rohor ya bo hui toni o kok amai sa to bo khe nini chwla khe. Abo kun, abo thokai se borok kok bano khe se sao. Hwnkhe actually khe bo khe bahai mankha sa nini phone ni ba, nwng chat khaimani ba? Abo agi o bo bai tongphuru bini phone bai SMS khaimani. Hwnkhe bo je kati delete khaimani amo jotono kari khwna ta. Delete message o thangwi. To abo to bujikha, hwnkhe tabuk to do message agini phone wngkha to. Agini message wngkha tabuk khe nwng tei abo nini buphuru ang sabai khaimani bwlwi na? Agi bo ta? Hwnkhe tabuk hwnkhe tamo kha je bo baire thangkha, baire thang pore hwnkhe nono tamo rok sakha bo, tamo tei kok banglaikha bo, main kok hwnkhe? Abono ang thaijak samano. Risi twi daily daily walaina naio. Hwnkhe amo hai khe hinwi risi twi walai tongma bai simno nono hatom saka amo hai khe, nini bagwi video kar rom hai da, norokni story kar khe ta? Hwnkhe jehetu o jaga o tei kaisa kok, nwng khe bono tangwi ma gosijak je bo call khe kok swngphuru amo hai khe wngo tongo rok hinwi. Mo achomsa sajak twi wngwi rikha ang kunu tongma kwrwi do aro ani chaya wngwi thangkha ani mistake wng thangkha ah jagao no. Chwng salai phano kok bai salai phano real o tongya ble. Hwnkhe tabuk bole nono nwng bai kaijaknani nono hamjagwi je rang ajina hwn. Jaga tongmano khai sadi tamo o SMS bai le aswk believe khlaiwi omo hai khlaina nangba bo. Khwnadi norokni jehetu o SMS kwrwi de. O SMS no khe jesma hwnwi bo aro no joto ta hwnwi bui chwla bwrwi hamjagwi tongmani chamani aja thangwi salo rom video khai tisai tongwi ba. Kok ni kok ta. O jaga to norok to direct message khaimani nugwi tongkha. Hwnkhe to nini chwla o jaga phano risi twi khena. Main kok ta abo se ble. Karon chwla bai bwrwi bojo thang tamo tong abo to saimanya khe nwng bono direct sajak je norok message jaga bo nukjak amo hai jaga o thangwi malainani, hwnkhe amo hai khailainani hai wngnani hinwi. Abo hai khe jesa chwla wngthai ba bwrwi wngthung amo risi ma twinai. Ta nwng phano nini chwla alka bwrwi bai phaidi chwng rubber bagan malainani horni amswk amswgo chwng o jaga amo hai khailainani hinwi message khaijak nukha khe nwng bo risi ma twinai. Amo thik diba? Nwng bo to risi ma twinai ble hamjak tongkha ba? Hwnkhe je nono nini chwla call khai swngmani kamo buphuru sa? Call khai swngmani hwnkhe koita din homo? Bisi 3 din ni swkang rok na. 3 din swkango? Hwnkhe nwng sakha je bo agini message no se kario hwnwi, o je norok message khaimani hwnkhe tini bo agini phano bo tabuk se hwnkhe tangwi karwi o swkang nono call khai swng tongla bo. Agini kokno bo ang baphuru phano swngma mlasa. Saimanya da. Hwnkhe tabuk nini final kok no tamo mwnai ni khe je nwng nini buprang sabai tongmani kwrwi hano ble. Mane message tei SMS simi norok sudu limit cross khailai khailai khe ta. Aro no chaya wngkha. Hwnkhe tei kaisa hwnkha khe nwng je bono call khaiwi nwng je ang buprang sabai tongkha, amo hai wngkha, amswk khe tongkha hinwi samani, abo joto nwng mane tamo sani bono kok koroi sajak haino ble. Mane nini bwkhak twi tabuk hai diba? Aphuru onek depression o kwlaijak, hwnkhe hamani bagwi kirima bagwi sajak twi wngwi rikha, hai phano wngma kwrwi dara, aro no ani mistake wngkha. Aphuru ta nwng to ani mote khe ang nono bono sanai, nwng je borokno hamjakya, nwng bo bai to tongya khe bui jesa bono sai tongthung nwng bono tamoni gosina ba. Hwnkhe bo to amo hai rok khna kha, hwnkhe bo to baire thang tongyo, nwng bai kaijaknai hwn se rang achi tongyo khe to bwkha kosto nangma bwle. Tabuk bo ang phano nini jaga kha eba o chwla ni jaga phano kha uansuk thangkha omo haino phaio ta. Nijini hamjak bwrwino phano confirm khainani thik khaina hinwi call khai swngma se. Nwng niji se amo hai khe sai tongkha, gosi tongkha a jorao. Thikno nwng aphuru koroi phano sajak khna. But nini bukhuk twi se nwng kubui, abo kubui no hinwi sai tongkha khe to je chwla to teibo kosto manai. Bo to thwina bo naikhe hinwi sao, amo khe nwng sai de mankha. Saimaya. Bo to sao je ani hamjak bwrwi sana amo hai khe message khai ani buprang sabai tongo sao. O kok rok nugwi khnawi call khai swngkha. Call khai swngmani bo gosi tongo. Abo joto saimano ang thwina naikhe ang sao o chwla to, nini chwla Dosrot to. Hwnkhe do tabuk to nini chwla to nono sakha je nwng bini mwnai nini buprang sabai tongo sao, amo hai wngbo rok hinwi. Hwnkhe ani bwkha twi khe nwng sakha nwng nini buprang sabai tongmani kwrwi sudu SMS simi khailai hinwi hai da. Hwnkhe nwng khe tabuk nini chwla no hamjak tongo na hamjakliya? Hamjakbo tei tang khaina bo se kakna rok hinwi sao tabuk khai. Kakna hinwi sama yagulo se teisa pogwi maya rok tam rok hinwi SMS khlaio ano. Abo wngkhe to kakna muchungnai mwnai khwnadi tabuk je chwla phano to bwrwi phano to hamjagwi tongmani nijini hamjak borok se ama hai khe bui bai tongnani chanani thunani message khaikha hinkhe tei call khaimani bo swngwi tongmani gosi tongkha hinkhe jesa borok phano bwkha kosto manai. Tabuk nini thani obono nwng o nini hamjakma chwlano nwng bwkha bacharwi mano ta. Tini obo chwng message khaimani se oro ani chaliya je chwng kok sana bo ani chaliya. Hingke ang tono tabo hamjak tongo ble nwng sai mano ta. Hingke jodi oro norok bujilai miliwi thana khai to thangmano norok girlfriend boyfriend ba. Hingke jini chwla bo nono tongmung chamung tongma hai khe to kakna kok saya, hai diba? Nwng bo to sai mankha na je nini chwla nwng bai agini simi walai risi twi phai phano nwng bai bwswk kakna kok sara saka ba. Ama hai khlaiye. Saka, agio bar bar sao, bar bar walaio. Aphuru to kagwi, kago hinwi baire ko Agartala rogo thangwi bui bai tei film, short film rok khlaina thango, bwrwi rok bai mwsao, omo hai. Oh, mane khe agi bo norok hamjak tongphuru bo norok kwnwi walai khe nwng bai kak sanai hinwi sao nini chwla. Tam sanai alka bwrwi rok bai malai tongwi o short film khai tongwi da. Agartala o thangwi. Amo buphuruni kok manai, abo rok khe? Abo 1 year ni swkang na. O nwng bini oro thang tongwi phuru da na? Hingke aphuru kakha hinwi mas kaisa tongkha, mas kaisa tongwi bo teisa kakma se kagwi teisa ano koyo. Mane tamo hwnwi? Teisa bini life o kiphil phaidi hwnwi? Agartala ni phaikhe no bo bini nogo thangkha ano nasikya. Hingke tei koyek din tongwi ani nogo phaio bo. Hingke nono nini nogo thangwi tamo khai? Naharo nono na koi naharo? Koyo. Oh, oh. Hingke khe, bo se nono amo khe request khlai tongo, hingke to nwng bo hamjak tongbai tei se ma thangna hai diba? Hingke bai khe norok choli tonglaikha. Bar bar wngkha mane koi bar wngkha na mane? Tin bar, char bar, panch bar? Nini uansuk mote? Dui tin bar, dui tin bar rok. Oh. Hingke khe bono tabuk to, nini chwla bo to nono amo hai khe agini simi risi twi tongkha ba? Nini chwla nono agini simi risi twi tongkha khe tabuk norok amo hai khe message khaima nugwi kok sama khwnawi teibo risi twi kha, teibo joli khana. Bo to teibo nwng bo saimano bo to nwng kwrwi khe tongmanya, abo to nono khe bar bar request khlai tongo, hamjak tongo ba. Tani bwkhak twi nwng le bomo hai uansuk, nini chwla to nono amo hai khe uansuk tongo tabuk nwng nini buphurang soi tongo chao hwnwi. Nwng nini chwla bai se milinani mane wada uansuk na bomo hai. Tai le mili manglak kha bo ano, swkang ani life no nosto khlai, amo hai khlai kwlangkha. Ani ma baba bo tei gosi glak. Hingke tabuk hingke nwng tei bo milina thangliya da na? Hingke bono mwnai, norokni jeta chwlani yango bo to joto sai manjak bwle na, agini yang bo joto sai manjak. Norok kaijaknani khe buphuru kaijaknai uansuk tongmani abo? O phainai. Phainai bosoro? Hingke nwng bo pura bo bai kaijaknai hinwi pura target nai tongmani? Hingke norok amswk imang de tongmani tabuk. O je agini je message khaimani, call khaimani kisi chabai se. Amo hai khe to kaklaina thang khe, norok kwnwi ni bisingo je nini buprang samani, nwng bai nini buprang sani bisingo hingke abo hingke sabo swkang je amswk kokno over khe twlang thangkha, nwng da eba nini buprang sa? Amo le ang pogwi thangkha dada. Mane thikno buprang sa hinwi bachwi hinwi borok to phiri khaino, phataro thwngo, kara thwngo, chengra, amo hai kok laio, but kok laimani bisingo bo ekdom over khe thangmani tong bwle, hingke abo na nini buprang sa nwng bai amo hai flirt khaio na nwng bono chengra amo hai flirt khaima kwlaikha? Chengra, chengra khaimano over lai thangkha dada. Hingke tabukni buprang sa khe tamo hinbo khe je nwng bai teisa bo khe abono twi nwng bai malai kunu kaham kok sanani teisa war uansuksa bo khe. Noni kwcharo bo habwi jam hai bo khai to. Saimaya dada, bo kunu saya. Bo to nono amswkno bachwi hinwi phano bisas khlai tongkha, se chengra thwng tongkha, norok kwnwi bising kok lai tongkha khe to, nini buprang sa phano tabuk, bini dara no call khai kaham hamya sahor mano, ni dara obo hai se, abo chwng chengra thwngma se, aro kunu ta kok ta banglai ta walai, ama khe phano sahor man bla. Sahar ka pung bo, bwskango call khai saka pung. O mwnai no ta. Hingke, ati hinwi sao. Tabuk jetoni final kok abono nwng o chwla bai tei tongliya haino bwle mwnai. Hingke jodi tabuk o chwla nini khorang khnai tongkha khe eba nini video nai tongkha khe, Nwng bono kunu kaisa kok kwcharnai da? Nwng to bo bai tei kok da sana se bo ang sai manya. But jodi tabuk nini khorang bo to khwnai tongnai chwng video khaiya khe da. Bo hai phano tini ano SMS khaijak. Phungo? Tamo hwnwi? Nwng ano twi khaimani ang bahai khe pungnai atwi hwnwi sao. Nwng bai swng nukhung khai thanai hwnwi uansukmani rok hwnwi. Hwnkhe bono tabuk mwnai khe nini bwkha twi khe bono kunu sanai tabuk. Ang saka tei tamo khaisinai. Mane hwnkha khe nwng bono tamo saka tei tamo khaisinai, je wngma tang wng thangkha saka ta? Oh. Hwnkha khe do abo to nwng nini chwla no phano mai saka na khe jodi tabuk to nini chwla ni bwkhaktwi je video nuknai khwnanai to aro kaham hamya salai tongkha nini bagwi phano hai da. Yasi pasta do soman kwrwi. Hwnkhe nwng amo haino khe je borok, borokno kunu mungsa je kok sanani da muchung. Tani se okra hindi cherai hindi. Borokno ta. Abo to tei tamo khainani borok bile bo khai glak o SMS rokno nugwi. Mane hwnkha khe, nwng saphano tabuk tei o kok nang glak, abagwi nwng saliya hai da.